Neru letters from a father to his haunt sorry ဒီလူမျိုးတည်တည်တွေဘလို့ပေါ်ပေါက်လာတယ်လေပေါ့အဲ့လူမျိုးတည်တည်တွေပေါ်ပေါက်လာပုံအကြောင်းကြည့်ကြမယ် We discussed in our last letter the Neolithic man who used to live chiefly in lake dwellings ဒီဥစ္စာလေးကိုခဏမိထားလိုက်မယ် In our last letter ဆိုရင်အဖေတို့ရဲ့နောက်ဆုံးစာထဲမှာပေါ့နော်တို့ရဲ့နောက်ဆုံးစာထဲမှာ We discussed တာတို့ဆွေးနွေးခဲ့ကြတယ်ဘာတွေအကြောင်းဆွေးနွေးရလဲဆိုတော့ the Neolithic man Neolithic လူသားတွေအကြောင်းဆွေးနွေးတာပါအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ who နဲ့ညွှန်းထားမယ်ဘယ်လို Neolithic လူသားတွေလဲဆိုတော့ who used to live chiefly in lake dwellings ဒီမှာ dwelling ဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့နေအိမ်ကြီးပေါ့နော်ဒါကို dwelling လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ lake dwelling ဆိုဒီကန်ထဲမှာရှိတဲ့အိမ်ပေါ့ကန်အိမ်ကြီးပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာအဓိကနေထိုင်ခဲ့တဲ့ Neolithic လူသားတွေရဲ့အကြောင်းဒါနောက်ဆုံးစာထဲမှာပြောခဲ့ပြီးသားWe saw that they have made great progress in many ways. We saw the trigger by. But together that they had made great progress. Turuga, total movie, achieve or look here to trigger in many ways and Nilan Yazanebo. Rotoya Sibirali Lula today, now to Kua, or Okwadi, Hamuri Lula today, Chapu Sada today, Muted a Saturday, and a great progress to Marilona and Agirao to trigger by. They discovered agriculture and knew how to cook and to tame animals for their use. Or they discovered through a shaputu shigerawa, bao shaputu shigera agriculture, Saipui or shaputu shige. Any Neolithic man matang, Paleolithic man or letter maros and all. Saipui Mishuli, or a Melai me, Yarali, Satame, the Di Kusu Same, Tamula Bedru, Yalime, Diame, the Neolithic man in Letter Jalejao, Druki Yaleako, Saipui Lula today. Pierre Kama knew how to cook. Chapu Talajara, no below Chapu Amles and to tame animals for their use. Through Dombo at least and you Jempa on Blue Yamelins, Radiota Pilaja. All this was many thousands of years ago. We do not know much about them. All this Atari Aloma, Kupure Cheti Alunga, was many thousands years ago. Longere, Nitama Miazaroma, Johnny Pipare, and we do not know much about them. Do a true John, Maidom Tivo. But probably most of the races of men we have in the world today have descended from these Neolithic people. But probably that I pick on Pinanava. Papin and the most of the races of men, any Lumuzu and Miazuga, no? But Lumuzu and Miazuga, we have in the world today, so Tiniki Kawajima, Dori Shini, any Lumuzu and Miazuga have descended from these Neolithic people, any Neolithic Lutaris Yanibio, Sentalara Pipalime. We find now as to know white man and yellow man and brown and black. We find out that Aku to Twijai. As to know that the meeting that I met who Piru Twijai, Parigo Tuyadles or white man, Luburivo, and yellow man, Luvari, and brown and black, the Lunuri, Lumeri, Taburio, Piru Twijai. But as a matter of fact, it is not easy to divide the races of men into these four divisions. But as a matter of fact, it is not easy to divide the races of men. The Luda Munerigo, Luda, the Lumuzurigo, Quetara, Malweu, Papilas or into these four divisions, the Pancha Ligu, not the Musa Ligu Subio Quero, Malweu. Palules races have got mixed up, and it is difficult to say about many of them to which division they belong. Races have got mixed up. The Lumuzuria, no? The Lumuriga, Jonita. And it is difficult to say about many of them to which division they belong. Now, many of them are through Miaza, the Lumuzu Miaza, no? To which division they belong to him? Be Kwejahuma, Be Osuma, through Pawendales or Piobu Kappa. Scientists measure the heads of people, and by this measurement, they can sometimes find out the race. Scientists measure the heads of people. They been Binashania, Ludari, Kong, Taitai.
Hello, and by this measurement, the entire they can sometimes find out the race through Lumuzu. There are other ways of finding this out too. Finding this out also. Tago Shabutushi would ta Nile Shiva. How did these different races came into existence? Or these different races are the Lumuzu or not a Mumubo. Any Lumuzu Mumuga, Belumu Tishi Latarale came into existence Pilatarale. If they are all descended from the same people, why do they differ so much from each other now? If they are all descended through Alunga Sentelara Soye, Begale from the same people, the Tunide Lumuriziga, Tunide Duriziga through Alung Sentelara Soye Mono. Why do they differ so much from each other now? A cook tell it your palu elo guani tayale. Umali pelame. You know that a German is very different from a Negro. You know that the miti. Bahoti de lesa, a German is very different from a Negro. German lumutia gadi, Negro tia bono, kapli tiaune. A young quarters of the miti. One is fair and the other is black. Tiaga, a tapure, Janetioga, Mariamo. The hair of the German is light colored and long. The Negro's hair is black and short and curly. But the hair of the German is light colored, pure and long, shiliai. The Negro's hair is black and short and curly. A Negro is nete, ture, kaute. That's a bit no? How be does the German and Negro nation have? Now the Chinaman again is different from both of these. Japan, Teo Lumutarole, 8 Muzum Quamen, German element 2, Negro element 2. It is difficult to see how these differences crept in, but we know some of the causes of these differences. It is difficult to see how these differences crept in. The Quachamu Revono, Balumu people la the Lesrago. Pure cat. Muyens a creep emo. Taga people like Yavare, creep in something, creep into something to Lumupulu Yavare. Deep down moody, blue people are the Lesura, pure cap. But we know some of the causes of these differences. Diana Peruga, Eri Quatamuri, a Chang the Chura, Bijava. I have already told you how animals gradually change as they adapted themselves to their surroundings. I have already told you how animals gradually change. The lesson, not the worry, the PB ne Pelu Pionela the Lesra, Pitamiu Piovida. Bekama Pionela Lesra as they adapted themselves to their surroundings. Through Gabano, through a Pawenjan, through Leoni, you Pia look at Kama, the Drawari, the PV ne Pelu Pionela the Lesra, Pitamiu Piovida. It may be that the German and the Negro are descended from different types of men, but sometime or other they must have had the same ancestor. It may be that pick on piano. The German and the Negro and the German Lumune Negro Lumuga are descended from different types of men. Koga Chanare Duriga Sentala Pime. German Lumus in a German Munia Sentala, Negro and Negro Munia Sentala Pime. Okay, da Kuro Hote. But sometime or other, the changing Mabono, they must have had the same ancestor through Ma. To need Bobby Shigera Piali. And Akura Hote do a German Popari and do Pilari, or Huale Negro Popari Pilari. Any issue the center along, the center along, the center along, the changing Maro through the year Bobby or the ancestry to do a Piniamu, Shinema. That's why who to be a Kutarama Paplut Aquan Yarale. The differences must therefore have come in by the process of adaptation to their surroundings, or it may have been that some, like other animals, could adapt themselves more easily than others. The differences of the Quatamuriga must therefore have come in
or therefore ဆိုတာဒါကြောင့်မလို့ပေါ့နော် therefore ခဏဖြုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင် must have come in ဆိုတာရောက်လာတာဖြစ်မယ်ဘယ်ကနေပြီးတော့ကွာခြားမှုတွေရောက်လာလဲဖြစ်မလဲဆိုတော့ by the process of adaptation to their surroundings by the process ဆိုတာဖြစ်စဉ်မှာဘာဖြစ်စဉ်လဲဆိုတော့ by the process of adaptation to their surroundings သူတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်ရောညီတွေဖြစ်အောင်လုပ်တဲ့အဲ့ဒီဖြစ်စဉ်ကြောင့်မလို့ဒီကွာခြားချက်တွေရောက်လာတာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒါတစ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့လိုမဟုတ်ရင်တော့ or it may have been ဒါဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့ဘာလဲဆိုတော့ some animals တချို့ကဆိုတော့တချို့တိရစ္ဆာန်တွေလိုမျိုးပဲပေါ့နော်တချို့ကြတော့ could adapt themselves more easily than others သူတို့ကိုသူတို့တခြားသူတွေထက်ပိုပြီးတော့လွယ်ကူစွာလိုက်ရောညီထွေဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်လို့ဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် There's a person living in the great cold and I saw far north would develop the power to bear cold or this or ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာ subject လေးပြောမယ် a person living in the great cool and ice of the far north ဒီထီရတာ subject ကျွဲပါဒါက participle clause ကိုသုံးပြီးတော့ပြောထားတယ် present participle ကိုသုံးပြီးတော့ပြောထားတယ်နော်အဲ့တော့သူတကယ်ပြောချင်တာက a person ပဲလူတစ်ယောက်ပဲဘယ်လိုလူလဲဆိုတော့ living in the great cold and ice of the far north ဟိုးမြောက်ဘက်ပိုင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီမြောက်ဘက်ပိုင်းကဒီကြီးမားတဲ့အေးတန်းလေးရေခဲတွေအဲ့ကြားထဲမှာနေတဲ့သူတစ်ယောက်ကတဲ့ would develop the power to bear cold အေးတန်းကိုခံနိုင်တဲ့အားတွေပေါ့နော်ဒါတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်ဥပမာကြည့်ကြည့်မယ် The Eskimos even now live in the ice fields of the north and they can bear a great cold the Eskimos ဆိုတာ Eskimo လူမျိုးတွေပေါ့တည်ရနော်သူကနှင်းအင်းလေးတွေစောက်ပြီးနေရေခဲပြင်မှာနေတဲ့အဲ့လူမျိုးတွေ Eskimo တွေက even now ခုချိန်ထိတော့မှ live in the ice fields of the north မြောက်ဘက်ပိုင်းကအဲ့ဒီရေခဲပြင်တွေမှာနေတယ်ပြီးတော့ and they can bear great cold သူကဒီလောက်ပြင်းထန်တဲ့အေးပေါ့နော်ကြီးမားတဲ့အေးထန်ကိုလည်းခံနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာနေနေတဲ့ Eskimo တွေကိုကဲတလောက်တောင်ဖြစ်လာအပူပိုင်းဒေသကိုခေါ်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်မလဲ They would probably die if you brought them to warm countries like ours They would probably die လို့သူတင်ဒီဝါလိမ့်မယ်ဘယ်ခါမှလဲဆိုတော့ if you brought them သူတို့ကိုခေါ်လာမယ်ဆိုရင် to warm countries like ours တို့ရဲ့နိုင်ငံလိုမျိုးဥပမာအိန္ဒိယနိုင်ငံလိုမျိုးပေါ့နော်ပူနူးတဲ့နိုင်ငံတွေကိုသူတို့ကိုခေါ်လာမယ်ဆိုရင်တည်ဝါနိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူတို့ကဒီရေခဲပြင်မှာနေတဲ့အေးထဲမှာနေတဲ့အခါမျိုးဆိုတော့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်ဝန်းကြီးတွေဖြစ်အောင်သူတို့ကိုသူတို့ပြောင်းလဲပြီးနေပြီးသားအေးတန်ဘလောက်ပဲပြင်းထန်မစေခံနိုင်တယ်ဒါနဲ့အဲ့ဒါကနေပြီးတော့ရုပ်တရက်အပူပိုင်းဒေတာကိုခေါ်မှဆိုရင်တည်ဝါနိုင်တာပေါ့အဲ့လိုပဲကိုရီလည်းပဲဒီမှာအခုမြန်မာနိုင်ငံလိုမျိုးအပူပိုင်းဒေတာတွေမှာနေနေတယ်အဲ့လိုနေတန်းနဲ့အရင်အေးတဲ့စီကိုရောက်သွားမှဆိုရင်ကိုလည်းကျမကြီးထူးတဲ့တာဖြစ်နိုင်တယ်ဟိုတင်လည်းတည်ဝါနိုင်တာပေါ့နော် And as they are cut off from the rest of the world and have to live a hard life they have not learned as many things as people in other parts of the world Happy and period as they are cut off from the rest of the world သူတို့ကကဘာကြီးရဲ့ကျန်တဲ့နေရာတွေနဲ့ကျန်တဲ့နေရာတွေကနေဖြစ်တော့ချင်းခံရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆိုလိုတာကကဘာကြီးရဲ့တခြားနေရာတွေနဲ့သူတို့အဆက်ပြတ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်ဒါတစ်ချက်ပြီးတော့ and have to live a hard life ဒီလိုမျိုးခက်ခဲကျန်းတဲ့ဘဝမှာနေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အေးတန်းတွေအရင်ပြင်းနေတဲ့အစားအသောက်တွေရှာဖွေရတာခက်ခဲတယ်လေအဲ့လိုမျိုးနေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ they have not learned as many things as people in other parts of the world ကဘာရဲ့တခြားအပိုင်းတွေမှာရှိတဲ့လူတွေလောက်သူတို့ဟာအကြောင်းအရာတွေအများကြီးကိုမသိကြရပါဘူးမတက်မြောက်ကြရပါဘူး The people in Africa or those living near the equator where it is very hot get used to this heat အဲ့တော့ခုနကအေးတဲ့သူတွေအကြောင်းပြောပါဒီကကြပူတဲ့သူတွေအကြောင်းပြောမယ် The people in Africa တိုင်းမှာရှိတဲ့သူ or those living near the equator where it is very hot အရန်ပူတဲ့ဒီ equator နားမှာနေတဲ့သူတွေပေါ့အဲ့သူတွေကျတော့ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ get used to this heat ဒီအပူဒဏ်ကိုသူတို့ကကျင့်သားရအဲ့တော့ get used to ဆိုတာဒါကျင့်သားရတာကိုပြောတာပါဒီနေရာမှာ get မသုံးမဲနဲ့ is our west where ဒါမျိုးတွေသုံးနေကြနော်အဲ့တော့ get used to this heat ဒီအပူဒဏ်ကိုသူတို့ကခံနိုင်ရှိတာ and the great heat of the sun makes them dark in complexion ပြီးတော့ the great heat of the sun ဆိုဒီနေရဲ့အဲ့ဒီအပူချိန်ကြီးပေါ့နော်အပူဒဏ်က makes them dark in complexion သူတို့ရဲ့အသားအရည်ကိုနတ်မအောင်လုပ်ပါတယ် complexion ဆိုတာအသားအရည်ပေါ့You know that if you spend much time in the sun
at the seaside or elsewhere you become tanned or browner and darker than you otherwise are. You know that that if you spend much time in the sun, the at the seaside, or elsewhere at the Tanya, you become tanned. The me attire new limini, tantra, need on you, a new line with tan spit a little or tantrum medina browner or browner, a tapu you, new lalime, and dagger your male alime, than you otherwise are, otherwise are the mumhoimo. So rather, Nibulema, Mania, Neshimes, and Nibulema, Nilete Kama, Tari, new lame, melamebo. If after a few weeks of sunbirds, you became darker, how much darker would a man be who always has to live in the sun? If after a few weeks of sunbirds, Dilomu Nibulema Niara, Nibuzalone Usa, Yetterly and Nenge Lang Marama should become darker so to me Atari Melame Sui. How much darker would a man be? Dilutioka Plout of Pubio Mela Naimelevo. Pelulesa, who always has to live in this sand. The Nibulema Mere near to Tiago Plout of Mela Naimele. And if for hundreds of years people live in very hot countries, father and their children and their children's children and so on, they will become darker and darker till they become almost black. And if for hundreds of years, people live in very hot countries. Ludaria alone pure nanganima nime suyin that if necessary no fathers and their children and their children's children and so on. Peri pido dura tadmidi, etru tadmidi sad no elo pure nanganima nila mesuin that ni yane chibi nila mesuin they will become darker and darker through taria medre nela melame till they become almost dark. Through no so long me mount or tea, net mount or tea, pilla name. The Africa Mashi do so Tari not mount ya muriqua trialing. Doesn't Balu Elopiale, through Niaria Pureli. Who Muigaza Dugo, no Muigaza di Uyopa do Tiakanibio, Africa or Chichento Ionero, Talaki Drulu, or almost black Pedamaro Mohogu, Tane, Pomatado Medomabe. Time who Shiroa Duria Ema Nide, Pureto Tame. Hobby, through one at Tadmili Muilare, Camutare, or Mere P. Mia Mure, Drukula and Nibudema Tibio Tamere. Alimulula was at Tenilem Ho, Senilem Ho, Niane Chibi Pilare Camutare Chao, Natural Dago, Biza the Womupai, Akonua, Muila the Mea Usaga, or Uyopama Nibio Mumui, America Maven Nibio Mumui, through Mude Usata, Biza Pawa, the Cladia, Mewa, no? Daga Ludaria, Pawentin and Lioni on Loyine Pilare, the body arriva. Okay, now to touch you on. You have seen the Indian peasants working in the fields in the Middle East. You have seen that the me Bida. Paolas are the Indian peasants working in the fields in the Middle East. The Nilege Niam Mabono, Leguenema alone India Ledama, India Ludmuledama to me, Nimbubidave. He is too poor to have many clothes and has little on. Tuga Owesari Mati machine on Sere and Owesari Nene Watarabo. So Almost a Nange Vine Bono, or pursue to live with her, Boba Inima Papa Mapa to remove Sere to Zamulo, Elimba woman sui. A shallow liver with Hamas, or Bobani Nibuza Nibu Tinime, Bawani Sabio Opan Theatre, Nibu Tinime, to remove Pimamona. And his whole body is exposed to the sun. And all his life is spent in this way. His whole body, so to Kanago to Kuluma, is exposed to the sun so that Nina Tinia. Upon one to Kulum, Opan to Kuluniba, Nina Tinie. Tidia Kaja, Tielem Ho, Nielem Ho, no? Pululas or all his life to Boa Shalonga is spent in this way, the Nina Etin Konsonga. That's a Papimale. He is bound to get dark. To that members of Dijarabo, bound to that Dijara Shore. So we find that people's complexions are the result of the climate they live in. So that we find
ဖေတို့တွေ့ရပါတယ်ဘာလို့တွေ့ရတယ်လဲဆိုတော့ people's complexions လူတွေရဲ့အသားရည်က the result of the climate they live in သူတို့နေတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်သူတို့နေတဲ့ရာသီဥတုရဲ့ရလဒ်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဖေတို့တွေ့ရပါတယ် they have nothing to do with the worthiness or goodness or beauty of a person to do with ဆိုတာသက်ဆိုင်တာပါ there's nothing to do with ဘာမဆိုင်ဘာနဲ့လဲ the worthiness ဒီတန်ဖိုးရှိမရှိပေါ့နော်ထိုက်တန်မတန် goodness ကောင်းမကောင်း beauty လှမလှစသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီလူတယောက်ရဲ့အဲ့တော့လူတယောက်တန်ဖိုးရှိတာတို့ကောင်းတာတို့လှတာတို့တိုင်းနဲ့ဘာမဆိုင်ဘူးအသားရည်ဘာနဲ့ပဲဆိုင်တယ်သူတို့နေတဲ့ယာတီဥတုနဲ့ပဲဆိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့တချို့လူပြတွေဆိုရင်တခြားအာရှသားတွေဟိုအာဖရိကသမားတွေသူတို့ကိုနှိမ်ညင်းတဲ့သဘောမျိုးရှိဘာလို့ဆိုတော့ဒါ colored people ပေါ့အယောင်ရှိတဲ့သူတွေလူပြတွေမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့နှိမ်ညင်းတဲ့သဘောမျိုးရှိတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်ကျတော့အဲ့ဒီလူတယောက်ရဲ့အသားအရည်ဆိုတာသူကအသားဖြူသည်ဖြစ်စေမဲသည်ဖြစ်စေဝါသည်ဖြစ်စေညိုသည်ဖြစ်စေလူတယောက်ရဲ့အသားအရည်အဲ့ဒီလူတယောက်တန်မိုးရှိမရှိဆိုတာတွေအဲ့ဒီလူတယောက်ကောင်းမကောင်းဆိုတာတွေအဲ့ဒီလူတယောက်လှပချုံမောမှုရှိမရှိဆိုတာတွေနဲ့ဘာမှမဆိုင်ပါဘူးဘာနဲ့ပဲဆိုင်တယ်လေလူတယောက်ရဲ့အသားအရည်ဆိုတာသူတို့နေတဲ့ယာတီဥတုရဲ့ရလဒ်နဲ့ပဲဆိုင်ပါတယ်အဲ့တော့a white person living long in hot country will get dark unless of course he hides himself from the sun and the heat behind teddies and under fans အဲ့တော့ homo ဆိုတာဥမာလေးကြည့်ကြည့်မယ် a white person living long in a hot country ပူပြင်းတဲ့နိုင်ငံတစ်ခုမှာเนาะအကြာကြီးနေရတဲ့လူပြူတယောက်က will get dark မဲဝါမှာပဲ unless ဆိုတာမလင်းပါเนาะဘာမလုပ်ဘူးဆိုရင်လည်း unless of course he hides himself from the sun နေအောင်မထိအောင်သူ့ကိုယ်သူပုံကွယ်ပြီးနေမယ်ဆိုရင်ပေါ့เนาะနေအောင်နေ and the heat အပူတွေပေါ့ behind teddies ဆိုတာကဒါအကာအယံတွေကိုပြောတာပါပဲဟိုတကားတို့ brain မောက်တို့ဒါမျိုးတွေမှာကာတဲ့ဒီအိန္ဒိယမှာကာတဲ့ဥစ္စာမျိုး teddies လို့ခေါ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက and the fans ဆိုဒီပန်ကားတွေအောက်ပေါ့ဒီနေ့ခေတ်ဆိုရင်တော့ဟိုကားနဲ့သွားနေမယ် aircon နဲ့နီးနေမယ်ဒီလိုမျိုးမလုပ်ဘူးဆိုရင်ပူပြင်းတဲ့နိုင်ငံတစ်ခုမှာအကြာကြီးနေတဲ့လူပြူတယောက်ကလည်းမဲသွားမှာပဲ You know we are Kashmiris and more than 200 years ago our ancestors lived in Kashmir You know we are Kashmiris တမီးတည်းဖေတို့က Kashmiris เนาะ Kashmiri လူမျိုးဆိုတာတမီးတည်းเนาะ and more than 200 years agoလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာလောက်တုန်းကဆိုတော့ our ancestors lived in Kashmir တို့ရဲ့ဘိုးဘေးတွေက Kashmir ပြည်နယ်မှာနေကြပါတယ် In Kashmir you find everybody including the peasants and laborers very fair of complexion In Kashmir ဆိုတာ Kashmir ပြည်နယ်မှာ you find everybody တမီလူတိုင်းကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီဓာတ်ရဲ့ဥစ္စာလေးခဏဖြုတ်ထားလိုက်လူတိုင်းဘာဖြစ်တယ်ဆိုတော့တွေ့ရမလဲဆိုတော့ very fair of complexion ဆိုအသားအင်မတန်ဖြူတယ်ဆိုတော့တမီတွေ့ရပါလိမ့်အော် Kashmir ကိုတော့ကြည့်လိုက်လူတိုင်းအသားဖြူတယ်ဘယ်သူတွေအပါဝင်ဖြူတာလဲဆိုတော့ including the peasants and the laborers လယ်သမားတွေနောက်ဒီကာယလုပ်သားတွေပေါ့နော်အဲ့ laborers တွေအကုန်လုံးကအသားဖြူတယ်ဆိုတော့တမီတွေ့ဟုတ်ပြီအရှိမတော့ပြောထားတယ်လယ်သမားတယောက်ကအသားမဲတယ်ဒီမှာကျတော့ Kashmir ပြည်နယ်မှာကျတော့လယ်သမားအသားဖြူနေပဲပြောပါလားဘာဖြစ်လို့ဖြစ်ရလဲ That is because the climate of Kashmir is cold ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ Kashmir ပြည်နယ်ရာသီဥတုကအေးရလေ But these very Kashmiris when they came to other parts of India which are hotter became darker after some generations ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင် Kashmir ပြည်နယ်မှာနေတဲ့ Kashmiri လူမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒီလူမျိုးတွေကိုယ်တိုင်ကနော် but these very Kashmiris အဲ့ဒီလူမျိုးတွေက when they came down to other parts of India သူတို့ India နိုင်ငံရဲ့တခြားနေရာတွေကိုလာတဲ့အခါမှာဘယ်လိုနေရာလဲဆိုတော့ which are hotter ဆိုပူတဲ့စီကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာ become darker အသားမဲသွားတာပဲမဲလာတာပဲ and after some generations ဒီမျိုးဆက်တချို့ကြာပြီးတဲ့နောက်မှာသူတို့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင်အသားမဲသွားတာပဲအဲ့တော့ Kashmir ပြည်နယ်မှာဆက်ပြီးတော့နေတဲ့ Kashmiri တွေကတော့ဖြူမှာပေါ့ဒါနဲ့ Kashmiri ဖြစ်ပေမဲ့အိန္ဒိယရဲ့တခြားပူတဲ့စီကိုဒီလိုမျိုးပြန်ကျရောက်လာတဲ့သူမျိုးတွေကြတော့မျိုးဆက်တွေကြာလာတဲ့ခါကျသူတို့လည်းဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့မဲသွားတာပါပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ many of our Kashmiri friends are quite fair others are quite dark တို့ရဲ့ Kashmiri မိတ်ဆွေတွေပေါ့နော်အဲ့များစွာကတော်လေးဖြူကြတဲ့လူတွေရှိတယ်တချို့ကြတော်လေးမဲတဲ့လူတွေရှိတယ်ဘာမှဆိုင်ရာသီလူနဲ့ပဲဆိုင်တာနော် The longer a Kashmiri family has lived in this part of India the darker it is likely to be
The longer a Kashmiri family has lived in this part of India, so India the Isipama Kashmiri family to Kuba, Kashmiri Midalu to Nira Chalili, the darker it is likely to be through Tapu Mebu Pinani Rivavi. At all, Ludia Tapu and Mereza, Baneva Sanderson, Tikaka, Yaduru Nesai. I met Churo Shidavoli, Yaduru so Neku, Nibu Tamun Tanina Sandidavo. Umale Jijimet saying. Climate is this, the chief cause of color and complexion. That's what to no? The climate, the chief cause, chief means main, the chief cause of color and complexion. Of course, it may be that some people, even though they may live in a hot country, do not work in the open and are rich enough to live in big houses and take care of themselves and their complexions. Of course, I take care of it. May be that some people, the children, even though they may live in a hot country, the Nangama do not work in the open. And are rich enough to live in big houses. People on China. Take care of themselves and their complexions. Namaningan saying, Lere Kainema, Alulucha, Duru Chiji, Mazon, Meja. Mema or Palulas Ro, Niburema to be Eluchadi, Charakama Memo. At all, Hobby, Pubiene to Tamlo, Yadu to Tamlo through Tamira man. Then any man needed do Kurana, the Chuta or percent she did, a G needed Pima Tribute, Malulum Lahu, and a Lumurita or Papi the Lesro, Pe Memero, Palu Nibuma Matiani. A rich family may live like this for generations and may this not be affected by the climate very much. A rich family that may live like this for generations or music. A poor letter don't want to look at Nilare, a pay letter Malatan Nilare, Korea letter Malet, Lumuchin Nilare swing, and may this not be affected by the climate very much. Yadu to Miyaji Tigaisima Moho. Have you know? At all, a Pimakura and Hare, choose up a mentalote do Yaro Yabiru, Tigame, Yaduru, Mamuti, Tai, Chandana Mushin, Mera Mushin. Dana Quati Chana Nilu. Now, a Buandi Dama, Nibime, Musen the TV channel, Yaduru, Matikara, or Nimiti Limiti, a Tai, Pui, we are Nunia Muli, Shine, Shima. But not to work oneself and to live on the work of others is nothing to be proud of. But not to work oneself, go and to live on the work of others. The child looked at Miko needed the bomb, no? I don't need I needed the bomb, is nothing to be proud of. Go use your own hope. In India, you find that in the north, in Kashmir and the Punjab, people are usually fair. Or in India, no? You find that the Mituyalimi in the north, Melpaima. In Kashmir and the Punjab, Kashmir Pinero, Punjab Pinero, Melpaima, people are usually fair. Luria Atapu Shiba. Or India Luri Kalari so you Luria many melometene, who Kashmir Pinero, Punjab Kaluri, Atapuja. But as they go south, they begin Taka. A Melpaini would you tell me Yola Kamuta Mewa. In Madrid and Ceylon. Madrid Pinero, the Ceylon, the Nikemas on a TV link in the Ceylon Pinero. Ari Osama Shide to Richard. Esther saw the minute I met they are quite dark through a tolly. Major, the Ceylon Soraga, Patum like Nugura, the Hulu Pure, a Hutar like TV Linga, or Madrid Pinero, TV thing Linga, which are 3 minutes I'm at all major. The India carriage to some Putilima, Tomai carriage to the Kamani, Tomai to some Mete, you need a Venico, Wirishi, that's why Palu Elimata Major alias, so and through a Pura. Then a Melbourne with Gina, Tali Pura Shishima, India, Luran Memelu Metene.
ဒီမြန်မာတွေအများစုပြောတဲ့စကားအရာကိုဆိုရင်တော့ကလားတိုင်းကမဲမဲလို့မထင်နဲ့ပေါ့နော်သူတို့ကမြောက်ပိုင်းကလူတွေဆိုရင်ဖြူတယ်တောင်ပိုင်းကလူတွေပဲမဲတာအဲ့တော့ဟိုဖြူတယ်ဆိုတဲ့မြောက်ပိုင်းကလူတွေလည်းပဲတောင်ပိုင်းရောက်လာတဲ့အခါမျိုးကျရင်မဲသွားမှာပေါ့ရာသီဥတုပေါ်မှာမူတည် Of course you will see that this is due to the climate for as you go south you go nearer to the equator and it becomes hotter Of course တကယ်တော့ you will see that သမီးပြောလိမ့်မယ် that this is due to the climate အဲ့ဒါကရာသီဥတုကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့သမီးပြောလိမ့်မယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ for as you go south တောင်ပိုင်းကိုရောက်လေလေ you will go near to the equator သမီးက equator နဲ့နီးလာလေလေဖြစ်ပါတယ် and it becomes hotter ပိုပြီးတော့ပူလာတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် This is quite true and is the principal reason for the difference of color in various parts of India This is quite true ဒါအတော်လေးမှန်ပါတယ်ရာသီဥတုကြောင့်ဖြစ်ရတယ်တောင်ပိုင်းကိုရောက်လာတဲ့သူတွေကဘာလို့မဲသွားလဲဆိုရင် equator နဲ့ပိုနီးတယ်ပိုပြီးတော့ပူလာလို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအချက်ကဒါအတော်လေးမှန်ပါတယ်ပြီးတော့ and is the principal reason for the difference of color in various parts of India India နိုင်ငံရဲ့ဒီစိတ်ပိုင်းအမျိုးမျိုးပေါ့နော်နေရာအမျိုးမျိုးမှာအသွေးအရောင်တွေကွာခြားနေရတဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းလည်းဖြစ်ပါလိမ့်တယောက်တော့မတူဆိုခွဲခြားကြမလို့နော် We shall see however later that this difference is partly also due to some difference in the original races which came to India we shall see however ဒါနဲ့အဖေတို့တွေ့ကြပါလိမ့်မယ်ဘာမှဆိုတာ later ဆိုတာနောက်ပိုင်းမှာပေါ့နော် that this difference ဒီကွာခြားမှုက is partly due to the difference in the original races which came to India India ကိုရောက်လာတဲ့ဒီမူရင်းလူမျိုးတွေရဲ့ကွာခြားမှုကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလေတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းအားဖြင့်တွေ့လာပါလိမ့်မယ်အဓိကအကြောင်းရင်းကတော့ရာသီဥတုဘာဖြစ်လို့အသားရည်တွေကွာနေရလဲအိန္ဒိယတနိုင်ငံထဲမှာပဲဘာလို့အသားရည်တွေကွာနေတယ်လဲဆိုရင်အဓိကအချက်ကတော့ရာသီဥတုပေါ့နော်မြောက်ပိုင်းမှာနေတဲ့သူတွေကအသားဖြူတာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့တောင်ပိုင်းရောက်လာရင်မဲလာမှာပဲပေါ့အဲ့တော့အသားရည်ကရာသီဥတုနဲ့ဆိုင်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်ဆိုရင်လည်းဘာတွေ့လာအောင်မလဲဆိုတော့အိန္ဒိယကိုရောက်လာတဲ့အဲ့ဒီမူရင်းလူမျိုးတွေရဲ့ကွာခြားမှုပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကြောင့်လည်းတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုတွေ့ပါလိမ့်မယ် Many races have come to India in the past ages and although for long they tried to keep apart they could not have mixed together Many races have come to India in the past ages ဟိုလွန်ခဲ့တဲ့ခေတ်တွေမှာတော့လူမျိုးများစွာအိန္ဒိယကိုရောက်လာတယ်ပေါ့ရောက်လာတဲ့အခါမှာ although for long they trying to keep apart အကြာကြီးပေါ့နော်အချိန်ကြာကြီးသူတို့ကခွဲခွဲခြားခြားနေဖို့ကြိုးစားခဲ့ပေမဲ့ they could not have mixed together သူတို့ဟိုရောသွားကြတာပေါ့နော်မရောဘဲနဲ့မနေနိုင်ဘူးဆိုလိုတာကအိန္ဒိယကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာဟိုဥရောပလူတွေရောက်လာမယ်အိန္ဒိယတော့အင်္ဂလိပ်တွေသိထားတဲ့ကြောင့်ဥရောပလူတွေရောက်လာမယ်ဆိုပါစို့အစားတော့ကိုယ့်ကိုခွဲခြားပြီးနေမယ်နော်အဲ့တော့အိန္ဒိယနဲ့မပတ်သက်ဘူးသူဟိုနေယောက်ျားတွေကဆိုပါစို့ဥရောပယောက်ျားတွေကဥရောပသူတွေကိုပဲယူမယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ကြာလာတဲ့ခါကျတော့မရတော့ဘူးလေဒီဥရောပအင်္ဂလိပ်တွေကလည်းပဲအိန္ဒိယတွေနဲ့အင်အောင်ကြာရင်ကြာအဲ့လိုကြာလာတဲ့အခါကျတော့ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့မူရင်းအိန္ဒိယလူမျိုးကအသားမဲပေမဲ့ဟိုဥရောပနဲ့ပေါင်းတဲ့အခါမှာအသားဖြူတာမျိုးလည်းရှိမှာပေါ့အသားရည်ကွာဝါတာမျိုးလည်းရှိမှာပေါ့နော်အဲ့တော့မရောဘဲနဲ့မနေနိုင်ဘူးမနေနိုင်တဲ့အခါကျတော့အခုကျတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ it is difficult now to say that a particular Indian belongs entirely to one original race it is difficult now to say that အခုပြောဖို့ခက်သွားပြီဘာခက်တယ်လဲဆိုတော့ that a particular Indian ဒီအိန္ဒိယလူမျိုးတယောက်က belongs entirely to one original face ဒီမူလလူမျိုးတစ်ခုမှလုံးဝဒါနဲ့ပဲသက်ဆိုင်နေတယ်သက်ဆိုင်နေသလားဆိုတာမျိုးကိုပြောဖို့ခက်သွားပါပြီဒါကအခု how different races were formed အကြောင်းပေါ့နော်ဒါစိတ်ဝင်စားကြလေးကောင်းပါတယ်ပြီးတော့မှနောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားကြအကောင်းအကြောင်းနဲ့ကောင်းတဲ့အကြောင်းအရာတွေအများကြီးကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့သိရသွားပါမယ်နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်